สมนมัสการถวายบังคมจำพวกประชุมไปในปัตรายรอดดอยสิกรัยกรมจิรัตลาสอบสอบการจำพวงสมนมัสการจำพวกบังครูแม่กุลปัญญาตองจางเคืองเจียติประสาสันใดประสามโยในปริเชียในจักรคำเจียมัสการจำพวกประเทศกรุกรุกบังบานตุสนานังบานสตัง เพื่อสิ่งใดเราอ่านจุดพูดอาวุโสเนี่ยดำเนินอายุกรุบกรอบจีสามนาศในวัดประสานเนี่ยมาวันนี้ดังพอดาวปฏิบัติสันจีอิสระกับประเดี๋ยวสมัยจัดเตรียมดังบนดำเนินสถิติเชิงพลาบันกรุบเพื่อสิ่งบนของดอกคู่ บุญฉน้ำจุนจึงพวกเราตีการชมเนียงหาวสวยมวยรองจังยติกาจามาเปิดสันดานแต่เมียนเนี่ยดังผลคือมหาบาสิกาเหมาะหาโลกปอกเทระลูกเสรีชมลางลูกเสรีจันทานังโลกพรอยลีรองจังบด ลูกชายอีจันทูนังสวรรค์ในตรงตังบดลูกพี่หอบนังเตอร์เฮียตรงตังบดตรงนังโกนใจต่างอ้อเนี่ยนังเปลือยมันอีบุ้งสบโกโก้เรียกที่เทนี้นุ่มปิงจะมีสถิติชราคลาบานนอนโยตีเตียนเซ่เซ่หมดเพื่อบนรุกโคบุญนำจูนดอกเย็บบาสิกา ชมเนียงหาวยมวยรอบแดงยีริกาแดงเปิดสันดานต่างอ้อก็ได้เรียบร้อยนิมมนต์น้องก็ให้ก็มีสถิติเชิดคลาในนี้เราบานก็ซ่อมมีนจันทร์สระมีนสัตว์ดอกไอ้น้องๆมีนตะยตีนโดยเรียบร้อยกันกล่าวคอมพิวเตอร์ประกันสำหรับวันนี้คือจำนวนหมื่นเครื่อง มันเส้นบ่งตัดมันเกลื้ององค์กรมันเต้าสะดอกใบโรยสะดอกจานสระใบโรยสลับเรียซ้อมบุญโรยดอกบุญใบโรยดอกบุญจานใบโรยจานจานสำหรับหกสับจานโกงจานมรอยมะเฟยบุ๋มวยจานเวกใบใส่สับบุญเวกสำหรับหาสับ ชนังหาสักเก่าตายทมมาเลยใส่สบู่กระจายทมกระจายโดยทมสามสักกำบัดตังเต้าดอกโคนกำบัดมะพร้าวกำบัดบกฟีดอกหม้อสำเร็จกำบัดฟีดอกกำเซียวดอกจานกันทนละมอดอกจานกันทนทมรังไอ้กันเตลรังบอยดวงตะดอกประดับเลียนจานบอยดองทม สบู่เลียนจานบุกเก๊กันใส่เปียเนียห้าซับก็เอาตาจานยี่จีสามซับก็เอาชดมะเฟยบุกเปิลสมปดชดคนไม่ต้องสมปดมะเฟยใบกันนัดดอกหมวยล้มก็มาสามสับรังชายเปิลใบรอยเกลนำท่าอินนอกทงจำนวนรัง ไอ้บานในเรียบร้อยขังเลยนี่คือบานจัดใจประเคนประซองรวยเฮารวมนั่งปัจจัยสำหรับก่อสร้างในศีลาสนะนองวัดนี่มีมหากรนั่งปนาลัยคือจำนวนประปอนประมร้อยห้าสิบดอลลาร์รวมต่อมาเนี่ยแต่ละอย่างนี้นะยังไงได้ไปที่บอลนี้ประเพณีนั่งวัดประสานเนี่ยเมาไงประพอ ปรำโรยไฮมกเซชนำจอสมรสักพุทธศักราชปีพรปรำโรยหกสิบปีเตือนไงที่มาไปผมเปิดไข่ธนูชนำปีพรดาวผมไปอะไรนี้สำรมไปเรียสดับทอประสังชันหายโยมก็ปิศาหายได้วันนี้ถ้าพัดเมนคลินเป็นไอเดียก็คือแต่ใช้มากกว่าใช้โยมก็ใช้
Hãy ở đây xong xong phê xong khu là ớt nông cá sắp nơi vật thô. Mà nó khơi như xong mày phê mê nó bà sọng mà nét có thật khuya cố nhu. Có thật khuya cố. Hãy lưu kỳ tháp phê xong mà xong phút mà xong đây thô nơi bọn quần. Phật kết hạ cô thật khuya cố sẵn đưa có thật sạp thô sẵn. Bạn nào đối mình ai chứ kịch tật khuya cô sân hãy chạm chân vì khuya cô chạm máu sạp thô mà mình buộc về lên bạn nào thơm ở đá quạt tư nắng đọc về quạt tờ lọc mà vĩnh clean đấy nhỉ clean bài đọc về clean bài cầm lăng nắng chạm đam là hay. Hãy cho một đoàn vót của ông Atan xong đánh thô tiền. Chẳng về lúc bệnh xa mà xa mà cốt chị ông chắc của ông trông chặt chay à hà nâng xùm rắc của bà sọ. Của bà sọ nâng của ông riêng à hà ơi lớn đồng bố môn kê của ông nhu. Của ông này riêng bài nào ấy. Và chẳng có bê để cháy sọp sọp hai bán bệnh xa mà xa mốt của ông xin đại thô. Ông xin đại thô là chỉ khách cháp bà rà má rô kìa. Rô na na đài vô khlăng vô smau nâng rô khuyên nó hạt mên mò. Khlăng á mẹ nè nhôm đó. Khlăng á rô khuyên nâng. Chân bà nê thà rô cư khuyên ní. Chỉ rô đọc rảy lê. Xong khá rá bà rà má tục khá khuyên sức đầy tục ná smau nâng. Xong khá nâng tê. Chân bàn thơ mà bệnh mình nít nhôm về xa bài hát được khởi thô nâng à. À lớn cho ai đây? Ồ hả? Ồ, clear nè. Ồ, chặt chặt thầm mấy. Đấy, bạn clear, bạn khai cho mấy. Nè, tù sắp nâng cái tê mò lốt được của màu. À, mấy. Đền lốt bạc khóa xì cháy bạc liền đền lốt bạc khóa xì cháy bạc liền ta xì xì yếu đỏ khóa nhắm thôi à, nhắm quá nhắm của ba hô của ba xì của ba chăn của ba sao của ba chân của ba cả lá lông thú của ba bo của ba lứt của ba đang bị mày nhưng bờ chân là đi xong cua đặc ca đặc vật thô hai nhé nhận đâu nhé nực hơi nhận đâu thôi tiền này nên chả nè nồng vật sản nên màu nâng nền sọc cột ở bên đây quạt thì đen bò sập bìa cập bật hạt tăng to tăng tu đấy nâng mình đúng không chàng thôn tôi mà thôn thông lập bìa chàng sạc ấy ấy na đây mới mặc cổ nên là ngó mà chào bài hát miền quả thì nước nông bề trai bề đỏ lệ sai sập bốn trong cổng bộ bài sập bề sầm ai sầm cốt chỉ ông mà chắc và ông sầm đáy ngầm pí hoa lan này xong ca chơi ngầm pí ca thừa tiền. Ờ. Ngày nay nhiều nhôm thừa tiền đấy ngày nay thừa tiền đấy vừa thừa tiền cho môi lần nào cho môi vừa đẹp xong hào thá xong cả tiền xong xong nắng xó ngớ chữ khô xăng cả hết bài mau tập tầm ốc nè hãy nhớ nghe điều xong cả hết bài mau tầm ốc nè tầm phụ tầm cầm. Chân mẹ đã bà sát niên khám áo ấy, bà sát ngày nít cứ bà sát. Tâm ốc nóng bút đa sát sản ảnh đồn. Chân bà đã trả nông về đã sát cả sát tê mẹ. Tê mẹ trai đã bà kế, sát cả sát đầm bấy sát. Chân tâm ốc nóng cứ đầm bấy bà đẹp sát. Chân ảnh miên thà bà sát niên khám áo ấy đó, bà sát. Chân bà sát đang bạch trực bóng, đang ảnh cốt, đang ảnh tay tạc. Mẹ nói nhôm đó. Niên sầm mặt tế xong miên ác rỉ dẹp xong chân dương ban thằng ốc
để bàn thờ tiền ngày nên miền trang phí chẳng hạn bận ba và tư chôn trường quân đau bộ phạc ca để chuẩn chẳng bán bệnh vì khẩu xăm bồn lý lộp sâu thả dù phía trên là xã hạ xế hệ phô rả nắng và rả phô trả nắng để tê giếp bạ rả màn ả nắng để điên lộp ê gặp bạc tam bệnh nên là thế hả lọt tạc dù sâu lạc đi thố thô sâu đắng sâu thôn giấy bệnh thở mẹ nà lại tạc dù phía trên là xã hạ xế hệ phô rả nắng đọc ra bài này hay thăm bài sao bật lời này chết trai á tọc trai có sao có gì bọc quân quang bay ai nâu và ra khôi chân chân lô vật ma miền mặt lê chân lấy sạm bán trai sạm tiệt chân là lời đi sửa lại lô trai hai bộc cớ quạt bay ai nâu ở thổi chân đọc chè ra rổ hốt tổ đau mà quan địch thị nhìn yếu mắt mà quan địch thị chân nè thổi chân nó ngào dạng chè ra rổ hốt đau mà quan địch thị chân nè tổ đau là nàng cái đau nóng tin na cả đời, tại mình bán ma nó thôi chân tại mũi ba đi, đại cái thay là quân bệ sĩ đấy, bắt được có xa mẹ được tới nông quân tập bàn đấy, bàn đây tham đi bị khâu xong xong mình đi rồi ngày nữa này, nhớ đâu vậy? Thấy nhớ đâu? Nhớ đâu vậy? Nhớ đâu? Nên mà mình bay ở sáp đó, mình bán ma nó kể ao tam mũi ba đi, chủng quân bệ sĩ đấy, bắt được có sa vẹt được tây khăn ông bút tờ bàn đi bàn đây là khăn ông sạc sàn đi đại miên khôn của màn bàn bàn đi bật tờ bò ra được thiêu về đó miết ta bê ta của mọi người đi miết ta hay là bầy ta rồi mấy lúa chạc đi là thao tiếp rút à là thiêu này bái đại bến khăn ông bàn hay lì nhô mà nên mẹ mà bà thì nát bây rồi bà ngất một chân nó nhô nó là nhôm đó, cái nhôm đặt mòn mà ba chứ, đặt bàn mòn mà ba chứ nè, thì mòn mà bé, mai ơi mai, bàn là pi đấy rụt bạt đấy, đừng mày chân đấy, đừng mày chân mà đây là ba cha đấy, thì chỉ nè, mà con lắm nhổ. Mà quan thị mấy hôm nay thị lấy lên đấy sao mày nó của anh sao đang kia thay nó này tại con mặt mà nó bái đại bình không bà phải một vô bệ thì không sẵn thế của đó miết đá là bày đá miết nhôm châm niên cái đào nó rồi mấy rút chạc đi là thao tiếp của đó bái đại bình không bà bỏ hiện nhôm bạn phơ hai được mình nằm mẹ mẹ nhìn nhau nắng cái hai cái chìa phá là bóc tẹt cả năng được tiền chân vật xong sâu nó cứ cửa đô hai sạp bàn hai vô hai bán nhiệt vô miền sử thiết chỉ đẹp lát nóng cá cổng tính bọn lực nóng ngày nè tôi bay lúc chỉ xa mình đi cửa đôi
Từ sau đây quá cái này vậy thà sang mình nế đó mà quan âm rồi mà mơn âm mình ban smile bị khóc nó này quá cái vậy chứ này đó khó cái thà mình khai mà quan rồi mà mơn này lộn nên mà liên âm mình smile đang bị khóc nó này là cái thà chẳng tại những bày chạy ở ở chỗ bạn bày chạy ở đây bà bày chạy ở đây bị smok smile không phải vì nấy lộn thà bị khóc xong chắc bị buồn ông là tớ hào thả sẵn bà mà ông bộc cố bị tớ bày ông cả nát buồn ông thì ông ông hào thả sẵn này sẵn là hồn chứ lúc nên ông bàn bà hay bị khô khó thương mấy bàn tớ chứ sẵn khóc nì bày ở đạch bì bì nấy nâng cổ sâu mẹ đấy nhớ nhìn thấy không bà bè bì nấy cách không bè bì nấy màn dây ở nhôm sẽ đập ốc tiên hoa bẹt to không bè bì nấy đôi chia cả thần cả thần tiên đáy bằng là tiên bè bì nấy krang krong cả thần ạ mô tình yêu cả thần lộn nếm mà mơ ông có hòn ách cả krang krong cả thần màn đây toát tay bị khô chắc bị phải ăn hòn lần tới bán krang krong cả thần màn thấy nhớ nhé nhớ ốc báo sật cả cầm không cách nít còn thì bè vì đấy đã toàn tay bị khâu bà lục nên mình ai tự thưa ông báo xuân đặc cảm bàn tê à phiên đặc cảm xong đặc cảm có mình ai lục nên tới thưa ở cốt cách đồ bọc xong bàn đề bà chọn tờ đang xây mạng cầm mấy cái đám kẹt ở lục nên thì chết đi cả lạc mạng lục nên bà chọn tờ đang quạt xong bạc má còn này do tự sát của kênh lục hữu bị khổ nấn bị khổ đầy tót không đây đó là nó mập dối là nhiều như cho ai lố đây đất đây thương mơ đồng mẹ lố là ngay giờ lục nến và khổ cây rốt lừa và hiếp và cho anh ta ráng tất cả bị khổ đôi khi này chẳng khăn ông bèo bị nấy bông chẳng mấy bông lục nến chẳng mấy có ập tờ giờ xong đây nhìn thấy không? Nhìn thấy không? Bốc mấy cái đó, ạp sáng này, nhớ bốc ăn khối bốc à, ạp sáng này. Bắn đất bởi nghĩa vì bà sâu tình. Tiên bè vì nấy dễ tiên bà sâu dễ. Lật mà nghĩa vì tiên dần. Tiên bè vì nấy buồn. Tiên bà sâu bọc. Tiên ạ bị thóm. Bà môi. Mà chắc này nhớ không? À, lúc này tỏ như sâu tiên bà sâu đầy lô sạc. Mà đấy, tỏ. An nang ba nang qua thang nhiên nang nhà nhà ban thang quê lê ban nang xây nhà qua sa thang ba thế phai giang tiền na qua tôi mẹ cha sa tiền na qua tôi tương lai đọc giang đi từ bài thơ sông phốt nhiên chung đi nhà không rộp rừng rộp rừng nhiên đi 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 sông na hạ say rừng và đi từ chân kiên cố ban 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 bài tật nông chủ này sẽ mấy nhạc đường ô đường lên gì đây tập ông nít hào thái triệt tiết là bóp vào sâu chấn ra tập ông nhôm nhôm nông cả ăn nắng sợ tập tiền vào sâu thai tiền ra về đây giờ rước ra về đây tình tôi tết bà nay tiền vào sâu mình mà sân bông tập mình đi sầm nạ say mình say nam bằng cố tiền vào sâu chấn bà tiền vào sâu ngày nay học mình cả thần tế ập ập cặp hiện là cam tế ập miền sao cả cam tế tiền ngày nấy tiền bờ sâu mẹ nấy hiểu điều chân tầng hoa nấy do mà bờ kế dùng ô bờ đẹp sống không tiền bờ sâu mình mẹ bờ kế bờ cô nà môi tế cư bờ sông chân như là miền thời cả nè ngày nâng thời cả lột sông tầng hoa hoặc bị khâu buồn hoặc làm tới bạn hà bờ sông hà đề lúc này nấy có chìa sống bước dương sở đốc thật nhóm xong và bỏ ra nạ bỏ kế chùm bút bỏ ra xong mẹ đấy nhóm nhóm lại chẳng ấn chẳng xong này ta thấy nhìn nhóm ạc miên ấy mô chẳng bị buồn ông lắng tơ bàn bỏ kế bàn ấy tỏ cả thân ấy ạc miên ấy cạch này cứ cạch nó bỏ ra xong nó nhóm nó chẳng hẳn bận ở bát
ta kêu bà sông á, thế chấn khi ông gần á sông bà bà ná lông chắc cơ đốc bà ông ta tùa cho ông ta y tiên bắt nhau gần á ní sông bà bà ná bà kêu dùng cuốn bà rẻ sông mẹ đấy nhìn hiểu không? Nhìn hiểu không? Thấy như là mình khơi bà bình ấy á à mình tẹt tò ngay đấy bà kêu dùng cuốn bà rẻ sông thấy nhìn hiểu không? Chắc lúc nên ta con ní chia bà rẻ sông đó hốt ta đó sở máy bà rẻ nhìn hiểu không? Đang mệt bình đức xa mình nê rì bà tắc xa mình nê sốc bà xa mình nê cá đê tạp riêng nó thơ tiên nó mình sẽ đẹp phai cho môi lục nên nó này ná ọc thế sẽ đẹp phai cho môi lục thông bà năng nó bà sẽ đấy bất bà môi phở liên thấy nó bà sẽ đẹp phai bà thay cho môi lục nên ọc thế tại bộ phút cho mà chắc môi thì say ta nắng dây nước toàn tại ở lục nên tất bán sẽ đẹp phai khởi mắt bạn sẽ đẹp là bằng chất hạt để lúc lên tới tu mà nó hài lòng được ý tà ví ai ơi tôi thì muốn lột thông mà bạn là lột tổ nè chắc là hướng lột không lột tôi nó mệnh mình tà lâu thế nói nhôm nó nói nhôm nó ồ mình là sợ mày nói đó à lâu nó còn mình lột không lột tôi đây từ qua tập trung lột không nó còn chết đây tức là ban chuông lột tốt một vào cái nhau ấy một mọt và nâng té ao lát lụt đấy một bọn ai nghe nhé nâng mẹ đã sợ mày bốn đây sợ mày lớn lắm chăng còn đất được khỉ chăng nên bốn ông tất bà mẹ sẽ đập bà rồi hòn còn mẹ sợ mày chết đi họ đi đi sọ rồi bọn này bà bà nàng ấy ai lụt nên màu hay ai dục mà đang chạy anh ấy anh phải cũng à lâu ta anh đâu qua ta hổ lộn na không mong bằng bằng chạm mặt thương bốn anh ấy nhanh chọn bé ta qua anh lúc nên để máu lắm ta anh ơi máu muốn lộn máu côi ngang côi đâu có mòn côi lực đẹp nhau nè đọt nạn đó nhau côi cái bài là bọn chúng ta triệt tra buồn ong lắm ta ta nó từ vót từ vót từ khơi bẹ mâu cửa liên nên môn bẹ mâu cửa liên màu tập là mâu cửa liên lộ khơi chân lúc mê hát miên cửa lại cùng chân mơ tớ khoa ca thử rộp lốt bẹ mâu cửa liên có tờ lọc từ bình tư dễ dứt sợ đầy đại năng tiên chứ mấy ta lộp chạc mơ mấy tờ lọc từ bình thả nhóm có vùng tăng ấy tờ tam lộp nam mơ tiên bạn bè sẽ đẩy bóng bạn bao khơi chân lố và tự lập từ bình tư dù đâu vào khá đau đã áo sở nạ và anh đã nhủ nâng sắp của bè hà đã hôn lúc nếp bên bè hà đã hôn buôn ông lắm lúc cùng có bài là bóng triệp tra nó có đôi tờ thương bạc lột bê có và anh đang triệp thầy dây dây ta nó triệp lại đây những môi lột chạc chân và anh còn định mất lột chạc không ổn nhủ chắc nó chắc mà hai chắc mình thường chắc hoàng đá chắc nó mà hai chắc chắc ốc cha mỏng nhỏ và dễ bị bay đáy và dễ chọn bị tắt đấy vẫn không chắc nà không dùng bom mà thực tế tự trông máu mà hộp cha dễ nó nhẹ nhơ mày dễ nên ho nó ho tà vì ai bàn ha lột từ muốn máu mình máu tế bay dùng máu lột ẩn muốn chạc tiên lột chạc nắng đa ni môn máu mà đa cả lại lục nền môn ao nó có ao cướp thay cùng lục nền đơn thử vậy nó loạn loạn là ta vi ấy mà lục chăng cái thần tớ luôn nó cuốn đó chăng ấy một thay cùng không ấy tế bán nâng trai cả lại là dưỡng mẹ lục ta nâng tế mẹ cuốn tế dưỡng bán nè ồ bán đi chứ à, ở dưới là lâu rồi sao chua bán xong tôi lên đó mới bán tôi lên tay trên ấy bán tại bán nó còn đi tại đây là ai thưa bà bệ hạ đã hoan đấy buồn ông đấy bệ hạ đã hoan nè từ bàn cả trận tình ha mà bán phải áp ấy chân một lột làm lột tiền đâu ở bia bán ông đây là mình chưa đẹp lai chắc là nhiều sao mà đi không coi mặt đất cái đau phong ấy phong đòi chăn hơi cái đợt ấy và máu thơm mà tai chắc bài dây nó cũng sẽ đẹp thơ la
mà nó chẳng ai mơ tới tổ bố lỡ hiếm bà hông hông rơi mặt tới nhau mà ông tiết mơ hào chiên hiếm chả lo rơi mặt mơ tiết tới nhau mà ông mơ tiết mơ chiên hiếm bà hông rơi mặt tiết tới mà ông mơ tiết anh đi khó bức vô lây mặt tàu bọt ở lì nè, họ chả nè nhau sợ bà đá hông á bần bà lùng đây là mái chọc ở tay nó phải lưng nó lắm á thôi chọc giải lớn rồi cô ta lỡ chắc mang dây nên để ý ừ vì ai mà lột nâng ấn với màu ta thò mà ta tự với gió nón ta nâng tự gót tự xu xu bà ông này tới trong bà ông trẻ khai cho môi lột thông lúc bà nè cho môi lột nên này nâng nó mà bàn bóng nó lột tôi tối bàn bà ông xâm tay sẽ cái đây đây mà lên án thật xăm nâng bà đẹp vì đấy xăm xê sáng không có sáu sáng xe chẳng ạc kịch lưu lục nê nê sáng cứ nhung vế đắt sáng cả sắc tê mẹ nhung bậc kê nhung bước sáng mẹ mẹ nhung anh ngày nâng bậc kê sáng ấy sáng nhung mơ mơ đôi bần bậc mình hoang hoát lẹ ẩm rô bạc cho nó nâu hoang hoát đâu bạn nên căng nở một này à con giếng đại đi ông ôm đây thở đại đặt lối đặt nâng đặt thở này không tại vì nãy có chía cai sẽ đẹp la được biết xong chúng phu nhôm nhóm chía mà trả tiền mẹ nói gì đâu chẳng bán bê sầm bà sầm phớt vòng sầm đấy không bày đạo lịch sai số bốn cầm bò bài sầm nâng đại nẹt thưa tiên rồi mấy bạn phật tam giang chẳng sao nhôm nhôm thưa tiên là o nè nãy nhôm nè tí mùi chỉ tí sở lãnh gọt chất nây chun chả đàn khả nìa kì rì tì rì kì sàn tô tờ nà mờ nát kì sở lãnh kì bình chất nè à sở lãnh này bình chất nó không khả nìa nà nhủ mà nụ khách tờ nà mờ nát kì ọt sâu sở lãnh nhê mà nụ khách tờ nà mờ nát kì sở lãnh kì bình chất nè khách tờ tiền kế kì bòn ọt tờ vinh nè khách mờ tiền kế kì bòn ọt tờ tờ vinh từ miền mạng chất này mẹ nói gì đâu nè khát từ bông cái kịch sập hẹp cái này chùi mơ tọc gì năng khoan và giặt bạc chán với được môn được môn chán bạc mà đo ngay mơ khoan này có bó mơ bước đôi chữ kè sử cốt đôi miền sử bóng đáy rồi xong sai bạc có bó đi anh nâng khoan máu và nó kịch thây mẹ nói gì đâu không màu đấy còn là cái sự bài chất bạn còn màu tôi riêng cầm thì riêng riêng thật khẽ đổi sự bay nên còn môi máu đổi những thật khẽ hay bởi chi lan lan à sai sập thẻ em thấy bạn còn máu muốn tôi chỉ ở tầng mũi tê từ mỏng khi nhổng tơ nam mà nát bạn còn bàn tê để được bên mạng chắc này nhóc này mẹ đây nhìn nhổng hết bên đây có thế nào thế màu vậy chạm mơ ngày nắng bầm bay cùng pool và ai bay không mát đấy ngày nắng riêng mặt đẹp bự lì đẹp bay ai vậy giá đấy đừng nên là mạnh chứ là về tân nam mà đã về cái đó sờ lạnh được thì chứ nó nhiều tại một cô để thời tiết chị đi sờ lạnh này chôn chân đàn này là nhôm đó là nhôm đó nam chị đi sờ lạnh này chôn chân đàn này tivi bộ sập bờ rác rồi mấy cục rơ sập bờ rác sờ lạnh này ẩm phơi là cái bị trang chạy lõ khi chôn chạy sạch cục bố sạch cục chủ môi bậc con nên mình đang ăn bà đại ấy tê bá sạch cục chủ môi mình ông mình mang xong bà rớt ai ăn bà đại bố bố thật ấy chân ta nào nhông nào thật ấy chân ta hẹ lời nâng kỳ khai bà ọt thật ọt nhiệt tiết hay là nè ọt thật nâng chân ọt sơ mềm nhiệt tại đó bằng sắp bởi rốt chân này tại chỗ chết cục rốt, sạch cục rốt, thường bởi lõ, rùm khỉa nè nhôm nè tí bây, miết kết tỉ vô bị rốt bị xa, cực tí cả lại mình đúng nhớ ngọt rùm kết tỉ vô nâng thác rò ngay nâng nhộm mà chắc ngay nhộm kết tỉ vô nó sống khăn nè bà kết tỷ dụng nó vừa xoay hơi từ nào mà nát cầu gừng xuống
bán một cái tiêu hôn đi vừa lọ hơi từ nam mà na riêng sợ bán chết bán bà bà cô thơ tiên cái tiêu hôn nì mà chạm bọn này nè để bàn chơi một thơ tiên lời bọn và xa nên màu mình nghe nhận na màu màu đừng học chẳng tê nhộn màu đừng xa rạc màu đừng xa đó màu đừng là có bật tặng to có bật tố cho có bật thông màu hoa lý nhớ còn ghê tê này không đấy mình này học của nát nhiệt nhộn bàn nó khơi cho nó đi ai xong chút bần của xa nhộn nhộn với bàn sọc tầm o nè có xí chơi tầm miên tới tầm miên xong linh lộn biết thế này nhớ nhớ cho mọi miên là sọc tầm o nè xong ai nằm mơ tầm nè sâu tiết đấy cái đấy Namo Tathāgata.